Anak ko tantu. Anok lah, nak. Anok lah, nak. Kama bang tadi. Yo, bak di lapau. Anok lah, nak. Kama bang tadi ko lah, kato. Anok lah, nak. Tibo ayah pulang. Alah tibo ayah pulang. Ah, dia si buyuang tu, manangih dia kada tu, eh. Itulah ayah Jawa. Ah, asuah lah dia juo ko lah. Anda batua dek kantua, kato. Akhirnyo lalok, eh. Sudah itu, ayo nak caliak lah bang tu, kato. Ah, sudah tu manangih, sudah tu lah anok anak tadi ko. Ah, tu diatak ane ka lah kasua. Sudah tu jago anak tadi ko manangih baliak. Ngeak, ngeak, kecek anak tadi ko. Ah, tu di apo, eh, di ajo tadi ko. Di apo, di jo kaki. Ah, cek anak ko lahia, anak ko. Kemudian kito lanjut kapado dalam sejarahnyo Nabi, yaitu wakatu dahulu, ayah bernama Abdullah. Yang Abdullah tadi ko sangaiklah bacahayo, elang gumelang bantuak bulan purnama, ndak dapek ka dibaco doh yang bacahayo sangaik. Dek karano apo? Dek karano ado Nur Muhammad dalam badannyo. Ah, bacahayo. Ndak kurang 40 anak gadih maikuik di lakang, eh. Nan ndak nikah samo Abdullah ka 40 ane. Siko bawa urang. Ya lah, biar sabanyak ko nyo maikuik kapado Abdullah. Baleh, baleh, mati pajak sudah aja. Ah, jadi, Pak, yaitu wakatu itu 40 anak gadih maikuik di lakang Abdullah. Nan ndak nikah samo Abdullah, 40 anak gadih. Tamasuak anak gadih, anak ketek umua 15 tahun nan ndak nikah samo Abdullah. Anak ketek. Sudah itu, nyo nan nikah kama Abdullah diikuik ane, pai ka balai Abdullah diikuik ane, pai ka balai bawan Abdullah diikuik ane, pai ka balai anu tu, Padang Baru, ah, diikuik ane lo, pai ka balai Pasar Usang diikuik ane lo. Kama Abdullah diikuik ane dek karano Abdullah tadi ko sangaiklah rancak. Model ambo ko lah. Ah, tu garah aja deh. Beko sombong bana Pak Ustaz rumah. Tu garah aja deh. Supayo mato kito ndak takantuak. Iyo. Iyo. Dia takantuak murahnyo. Masuak bilih tadi ko nak. Yang partamo di apo ni mato awak. Yo. Partamo dulu pinggua awak nan disuntik, eh. Sudah tu, kaki awak ko nan disuntik, eh. Yo, monjua aja karajo awak lah. Yo. Sudah tu, ah, monjua lah dah baik. Iyo. Inyo bilih ko murah aja. Yo, awak dek monjua tu dek karano awak panek, tu biaso aja tu. Iyo. Iyo. Ah, tu sudah tu mato awak nan disuntik lah, tu mangko barek je mato awak deh. Yo, akhirnyo kaji ko ndak masuak dalam pangana awak dah lai. Ah, tu bilih tadi ko. Yo. Jadi yang Abdullah tadi ko, mangko tibo di rumah, ditanyo dek ayah, "Tadi den nampak dah, iyo, ah, diikuik ane anak gadih banyak." "Iyo tu, Yah." "Iyo, Yah, den tagah, ndak tatagah doh, nyo ni ndak nikah samo awak kasado alah ni, Yah," kato. "Weh, capek lah nikah," kato. "Beko cari dek anak gadih banyak tu, beko tu." Marasai apo ko? Marasai ko lai tantu dak apo? Kalau siko apo bahaso ko? Marasai. Pakai mara. Iyo. Marasai apo ko? Ah, kecek, biamen lah, kecek. Ah, tu bahaso siko lah deh. Iyo. Ah, capek lah nikah. Adih ya. Ah, sia nan salego dek ya. Ah, ndak ado salego dek, ndak salego di waang deh, kecek. Ah, iyolah. Ado nan cadiak surang. Ah, nan cadiak tadi ko ndak amuah maikua-ikua di balakang Abdullah tadi ko doh. Iyo. Inyo kalau papatah urang Minang, inyo dapek deh. Kalau nio ambiak buah, tarangan di Rumpun e, atau di pangka e. Barasiahan di pangka dulu, baru bisa dipanjek, baru bisa diambiak buah e, kan iyo ndak? Ah, nyo cadiak ko. Iyo. Ah, lai makan Abdullah? Lai. Lai minum? Lai. Baa masakan e? Lamak. Lai babaju? Lai. Ah, sia manggosok aniang tu? Ah, ndak tahu den itu yo, kecek. Ah, ado surang tu. Inyo sadang di dapua tu, kecek. Ah, nan padusi tadi ko sadang mambuih-ambuih, ado diambuih itu. Api diambuih, leduik namonyo tu. Ah, nyo tungku tu diambuih. Ah. Kalau kini, bah, ndak ado main ambuih doh lai. Main pati, tak, cia, langsuang iduik. Ya, dulu ndak ado nan itu doh. Ya, kini main pati aja, tek, cia, langsuang iduik api e. Kalau diambuih tu amuah iduik e. Kompor gas tu diambuih-ambuih iduik e. Ndak, nyo main pati aja tu. Kalau lah diiduik, kalau lah iduik diambuih, bah, malatuih. Iyo. Ah, jadi sado bedo se. Ah, dulu diambuih. Sudah itu tibolah, bacaliaklah Abdullah tadi ko ka dapua. Wakatu zaman dahulu tu dapua tu agak ka randah daripado rumah e. Kan iyo ndak? Ah, dicaliak pai Abdullah tadi ko ka dapua. Sudah ka pai ka dapua, ah, nampak dek anak gadih tadi ko. Ah. Mancaliak Abdullah kapado anak gadih, nan anak gadih ko mancaliak lo kapado Abdullah. Ah, sirah pipi lansuang. Sirah pipi ko baa, tando manga ko? Tando jatuh cinta. Ndak pakai gincu doh kalau kini, yo sirah mare pakai maskaraan gitu, blush on. Ah, blush on. Pakai make out. Make out, ya. Make out. Ah, sudah itu, ternyata yang padusi tadi lai tantu dek sia. Ah, Aminah. Ya, Siti Aminah. Lai ado namo Aminah siko? Ndak ado, ya. Lai ndak ado. Kemudian baralek lah urang tadi ko. Kalau dalam bahaso awak e baralek atau nikah, kan iyo ndak? Ah, nikah lah urang baduo tadi ko, Aminah samo Abdullah. Mangko cahayo yang ado di dalam Abdullah tadi ko pindah kapado Aminah. Dek karano apo? Ado Nur Muhammad dalam badan e. Ah, tu nan cahayo tadi ko bapindah. Sudah itu, yang 39 urang tadi nyo nikah samo Abdullah, takongkang je lansuang. Nah, je. Takongkang lansuang. Yo, awak lah payah maikua-ikuan. Yo. Ah, sudah tu yang dapek urang je. Awak lah panek awak main mapuan, ah, urang je nan dapeknyo. Ah, nyo urang pai ka bana ka rumah tu dapek deh. Iyo. Apo diikua-ikua deh pulo. Ah, ado nan surang, nan ketek tadi ko, apo ndak sampai siko je tadi tu doh. Nyo kan 40 tadi nak. Ah, 39 takongkang. Mangko tingga surang lai, yang ketek ko bagak lo ko. Yo. Nyo basumpah. Dek basumpah bajanji ndak dapek ayah kini, anak e dapek di misuak. Ternyata, mak, berlaku. Yo. Baa nan berlaku nan sumpah tadi ko? Sangatlah berlaku. Cubo kito telusuri sampai jauah, mangko sia yang basumpah ko dapek dek nyo. Memang dapek dek anak, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang dapek Nabi awak tu dek e. Sia takok dek awak? Ah, Khadijah. Yo. Kan dapek dek tu nak? Dapek dek. Nabi berumur 25, nan Khadijah berumur 40 bara tahun jarak? 15 tahun. Wakatu itu nyo makan Abdullah ko umua 15 tahun. Ah, sampai ka sinan carito e. Yo. Nyo muluik ko basambung-sambung jo Isra Mi'raj ko. Isra Mi'raj Nabi e. Bulan Rajab bisuak ko, kini ko muluik Nabi baru. Ah, yang Khadijah tadi ko adalah istri paliang dicintainyo. Orangnyo dermawan, orangnyo kayo. Ah, dibiayai. Ah, nan istri yang paliang dicintai ko adalah Khadijah. Meninggal pun Khadijah, ah, ikolah terjadilah sejarah Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, tu Isra Mi'raj lah tu. Maninggalnyo Khadijah, ah, ado tigo. Kalonyo dalam Isra Mi'raj, mangko terjadi Isra Mi'raj ado tigo beko ko. Ah, bisuak lo kito baco ko, seandainyo Isra Mi'raj lo bisuak ko, ya. Ya. Ah, jadi, sejak itu kemudian, yang Aminah tadi ko pindah cahayo kapado Aminah. Aminah nan bacahayo lai. Kemudian Aminah manganduang Nabi ko ndak ado maraso sakik dan ndak ado maraso barek kanduangan tadi ko. Tasabuik dalam rawi, rawi tadi ko yang dibaco kiro-kiro jam 1. Kalau di bagian di Pariaman, yang mauluik tadi ko jam 1 dibaco do. Hamalat ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi amala wala siqalan. Apa deh, badikia lah deh. Apo tu artinyo? Aminah manganduang Nabi, ndak ado maraso barek dan ndak ado maraso sakik kanduangannyo tadi ko. Raso-raso manganduang lai. Tapi ndak samo jo awak manganduang tu. Awak manganduang, Pak. Yo putuih-putuih tali urok deh. Kanduang partamo sampai kanduang katigo putuih tali urok ciek. Ya. Dari katigo sampai kaanam putuih lo tali urok ampek. Ya. Sampai ka 9 bulan ndak batali urok deh. Iyo, bare tu, Mak. Iyo, baa tu? Dek karano kadang paruik tadi. Kalau Aminah apo nan dikanduang iko lo perbedaan iko. Kato Rasulullah, yaitu, "Ana basarun la kal basar." Aku manusia, tapi ndak samo jo manusia banyak ko doh. Nabi manusia, satampek manusia tu, yaitu samo jo awak apo nyo? Yaitu mode makan, Nabi makan, awak makan pulo. Nabi minum, awak minum pulo. Nabi yaitu manggaleh, awak manggaleh pulo. Kan awak ado manggaleh lo, nah? Ha, Nabi ado lo manggaleh, tapi nak manggaleh Nabi tu ndak samo lo jo awak doh. Ha, yo. Kalau nan cacek, disabuik cacek. Ha, contoh, ha, ko barang lah tabuak ko. Ha, ko hargo sekian ni ko kalau yang tabuak ko. Ha, ko barang ancak ko. Kalau ancak ko hargo ancak lo. Ha, disabuik mode tu. Kalau awak talok mode tu. Nan buruak tu ancak je awak tu lah. Padahal lah gata ko, ko ancak ko. Ya, ko ancak ko, ko dari Amerika barang ko. Padahal nyo dari Jawa. Ya, ko dari Amerika barang ko. Ya. Ah, jadi, itu perbedaan samo awak. Ndak samo jo manusia banyak apo-apo. Yaitu Nabi tadi ko adolah, kalau Nabi dikanduang itu adolah nur. Kalau awak nan manganduang anak tadi ko adolah limbago Adam nan kanduang. Limbago Adam. Ah, nan limbago Adam ko kajadiannyo ampek. Ah, nan kajadian ampek ko, anasirnyo ampek, artinyo unsur kajadian dalam paruik awak tadi, mangko kakadangnyo, unsur kajadiannyo ampek, api, angin, aia, tanah. Tu mangko kalau maningga babaliak ka tanah. Itu kajadian, atau mangko gadang paruik awak deh. Kalau Aminah manganduang Nabi, ndak ado gadang e paruik doh. Mode biaso je nyo. Ah, nan dikanduang adolah Nur Muhammad. Ah, tu nan dikanduang. Itu perbedaan awak samo Rasulullah, Aminah. Contoh je, wak contohan wak, wak ambiak karuang ciek, karuang, karuang. Karuang. Yo, karuang. Wak ambiak karuang ciek, ah, tu wak isi tanah, yo padek karuang tadi ko. Padek, Mak? Padek nak? Kemudian yang kaduo, ambiak karuang tadi ciek, awak senter ka dalam limo padek gati tu. Wak senter, jo cahayo senter. Amuah padek, eh? Indak, tu mangko itu cahayonyo ndak amuah padek tu. Ah, tu samo jo yang tadi. Ah, tu, awak manganduang limbago Adam, kajadiannyo ampek, api, angin, aia, kalau nak Aminah manganduang Nabi, ndak ado maraso barek karano Nur Muhammad yang dikanduang, eh. Tu mangko, eh, cahayo samo tanah babeda. Yo. Tapi, maupun tanah nan dikanduang di itu, maupun limbago Adam nan dikanduang, Nur Muhammad ado tatonggok di awak ciek-ciek mah. Ha, contoh, eh. Si anu tu rancak bana, sajuak bana muko e, bacahayo muko e. Kan iyo dak? Kan ado pernah apo tu? Inyo rajin sumbayang, bacahayo sangaik kan iyo muko e. Ado lo urang mangecek, "Weh, gano baa muko baca tu," cek. Ndak bacahayo sene alah je, do kalam je, kecek. Masam je bantuak e, cek. Alah galak mangko ka bangih urang deh. Ha, tu lah tu. Iyo. Ha, jadi dek karano ado Nur Muhammad dalam badan Aminah tadi ko. Tu mangko bacahayo. Kemudian, sia yang memberitahukan kapado Aminah inyo manganduang sabulan sampai 9 bulan adalah arwah para nabi turun kapado Aminah. Sambilan arwah nabi turun kapado Aminah, memberitahukan, "Hai Aminah, kini engkau manganduang sabulan, kalau lahia anak engkau bisuak, berilah namo Muhammad." Model tu pasan, eh, bulan partamo, bulan kaduo, bulan katigo, bulan kaampek, bulan kalimo, bulan kaanam, bulan katujuah, bulan kasalapan, bulan kasambilan. Ado lo gati kanto namo e. Ah, nan dibaco e dek urang tu. Oh, wakatulah Aminah manganduangnyo Nabi, turunlah arwah lah ganti bangakan ganti. Sajak Nabi Adam lah tuo sangaik ka ngali, oh, sampailah ka Isa, panyudahnyo dainggoi, panyudahnyo dainggoi, angga, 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 angga. Iyo. Angga, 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 eh. Ah, apo bunyi tu, eh? Buruak, eh, bunyi, eh, nak? Wakatu Aminah manganduang Nabi, turun arwah ganti baganti sajak Nabi Adam tuo sangali sampai ka Nabi Isa, panyudah jo dai. Iyo, iyo, Nabi Adam yang partamo nak. Ado lo syair Nabi Adam ko, syair 25 urang Nabi. Lai dapek dek ambo? Ndak dapek doh. Ah, simak nyo deh. Mulo paratamo Nabi Allah Adam, niniak manusia ka pihak Islam. Mulolah awalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Lai dapek dek ambo, Mak? Lai dapek dek ambo? Dia pau je dapek, eh. Itu adalah syair 25 orang nabi. Ha, tu dia bodoh tu, Mak. Buku e boleh. Ya. Apalah syair tadi ko? Mangatahui awak apo-apo sajo syair tadi ko, kajadian yang ado diri dek nabi kito tadi. Kemudian yang Abdullah, yang Aminah tadi ko nyo malahirkan, sabalun nyo lahia, yang Aminah, yang nabi kito tadi ko sabalun lahia, mangko disuruahlah oleh Allah sadolah, malaikat, bidadari, anak bidadari, seluruh alah, disuruah oleh Allah, yaitu pas Nabi lahia tadi bersalawat kapado beliau. Apo bunyi e tu? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam nikah. Atau balagu namonyo. Tu mereka teh lagu India he tu. Ya. Ah, jadi pas Nabi lahia tadi ko, Mak, tarang isi alam ko deh. Sampai masyrik dan magrib tarang. Ujuang ka ujuang tarang alam ko deh, Mak. Karano apo? Yang lahir tadi ko adalah cahayo. Ah, tacangeklah bacahayo sampai ka lubang samuik bacahayo yo deh. Mau itu bana kelahiran Nabi kito tadi tu, Mak. Sangatlah kito muliakan, yaitu manusia yang paling mulia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, mako Allah manyuruah kapado saluruah alam ko. Saluruah bersalawat kapado beliau pas Nabi lahia tadi. Penting kito menghormati kelahiran Nabi tu bana. Kemudian dibaco, yaitu saluruah, nan Nabi lahia tadi ko bidan e ado lo baduo. Sia bidan, bara urang bidan e? Baduo. Sia namo e tu? Ah, ndak tahu doh. Siti Masitah. Oh, indak. Yang pertamo adalah Maria. Ya. Amaknyo Nabi kito, Nabi Isa alaihissalam. Yang kaduo bidan e adalah Siti Asiah. Ndak Siti apo ya? Ah, Siti Asiah. Sia nan Siti Asiah ko adalah istri Firaun. Tadi ko lah ribuan tahunnyo maningga. Mangko babaliak-baliak dek karano diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu untuk ka jadi bidan e. Kemudian mambaok popok e, nyo lah pakai popok lo tu dari sarugo, minyak harum dari sarugo, badak e gai dari sarugo, saluruah e dari sarugo. Ah, tu mangko manusia yang paling mulia diciptakan oleh Allah, yaitu Nabi kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saluruah e, Pak. Bara-bara banyak nabi dan rasul. Kurang labiah 1.240.000 urang. 124.000 urang nabi dan rasul kemudian disariang manjadi 314 nabi dan rasul. Kemudian disariang lo manjadi 25 nabi pilihan. Mako 25 nabi pilihan ko yang bisa nanti mambari syafaat di hari kemudian nanti, sentiang yang ka mambilai, kurang nan ka mangkuak adalah Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cuman yang mambari syafaat. Bara banyak nabi dan rasul, 120.004 urang nabi. Kemudian disariang manjadi 314. Kemudian disariang lo baliak manjadi 25 orang rasul pilihan. Mangko yang bisa mambari syafaat adalah Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tu mangko, kalau awak lahia mah, anak awak lahia. Anak awak lahia, lai ado bidan e urang nan ratusan ribu tahun maningga? Hah? Indak, Mak? Ah, kecek awak ka lahia anak awak ko, eh. Tibo di rumah awak, tok, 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 "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Jawinar," kecek. Ado namo Jawinar juo? Ado, ado. "Ambo Jawinar yang telah ratusan ribu tahun meninggal. Ambo ka jadi bidan untuk manganduang engkau," kecek. Ah, baa dek tu, Mak? Urang, kalau ibarat kalau di awak siko antu mah. Antu tibo ka manjadi bidan dek awak, wakatu awak malahian tadi ko, awak deh. Cameh awak deh, ndak jadi awak malahian anak tadi ko. Tasuruik anak tadi ko baliak. Tasuruik yo baliak. Abang ko awak bae lagi kancang-kancang. Karano sia nan datang ka rumah awak, antu nan tibo ka rumah awak deh. Atau mangko takuik awak deh. Ah, kamudian, lahialah Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahia Nabi kito tadi ko, saluruah mambaco salawat dan salam. Sampai ka bidadari, sampai ka para-para malaikat. Sampai buluang di udaro, ikan di lautan, bersalawat kapado beliau. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Samo-samo, Wari. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Lai dapek dah, Mak? Insya Allah, eh. Yo, salawat tu banyak versi, Mak. Ah, yang tadi mode tadi. Kan agak panjang tu dah. Kemudian ado lo yang pendek, ndak pandai wak yang pendek tu doh, yang panjang tu, Pak Ustaz. Atau Pak Tuanku, ndak pandai wak doh. Ado yang pendek, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ado lo ndak pandai wak nan ndak pendek tu doh, Pak Ustaz. Mampu je lah, lai ndak pandai pendek. Puduak je lah, lai. Ndak pandai nan pendek tu doh. Iyo. Nan pandak, nan panjang ndak pandai. Nan pendek ndak lah pandai. Ndak pandai kaduo-duo lah, Pak Ustaz. Ama puduak je lah, lai. Iyo. Bae mintak surek anyuik deh. Tapi ambo yakin ambo masih ko santiang-santiang. Iyo. Inyo pandai salawat. Tadi je ambo tarangan ambo di ma, payuak ka suruh sinan tu. Ka ma namo tu? Muslimat tu. Ah, payuak sinan ma. Bukan ado nampak tu. Inyo salawat siko, Pak, tarangan di ma tu. Mungkin sinan tu tadi tu. Ambo tanyo ka mak sinan tu. Alah, salonsong mungkin tadi tu. Iyo. Ah, jadi, tarangan, Pak. Ah, basalawat emang je. Hebat-hebat amak siko. Ah. Iyo, sabagian ni. Satu Allah ni hebat. Iyo. Iyo. Kemudian, iyo, pandai sadoanyo. Iyo. Kemudian Nabi kito lahia tadi ko, apo tu artinyo, Mak? Pas dibaco yang tadi ko, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin." Engkau seperti matohari. Matohari tarang apo kalam? Tarang. Engkau seperti bulan 14. Bulan 14 tarang apo kalam? Tarang. Engkau seperti cahayo, di atehnyo cahayo. Cahayo tarang apo kalam? Tarang. Mangko, pas Nabi lahia tadi ko, Mak, isi alam ko tarang, masyrik dan magrib. Terang benderang. Kalau awak lahia dulu tarang isi alam ko, Pak? Ado lahia tarang isi alam ko dek awak, Mak? Indak. Lahia awak tarang isi alam ko dek, dama togok je dek duit awak. Iyo. Ah, tu mangko kelebihan. Iyo. Manangih lo tu. Ngeak, kecek bahaso. Iyo. Ndak ado doh. Pas Nabi lahia tadi ko, ha, mangko lansuang dikikuak tangan. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Lansuang pas Nabi lahia tadi ko, partamo Allahu Akbar nan dibaco. Ndak samo jo. Kalau anak, kalau anak ketek-ketek, kalau cucu lahia, kalau anak apo? Ngeak, gitu. Yo. Kadang-kadang lahia deh tu, ayah eh. Ayah pai ka lapau karajo ko. Ah, lah siap di apo tu. Ah, sudah tu manangih anak tadi ko, iyo induak nan aponyo. Amaknyo nan aponyo kan? Atau manyusuan gai amaknyo je. Anok lah nak, anok lah nak. Anok lah nak, kato. Ayo ko, sut, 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 cek kan. Nah, ko anak ko tantu. Anok lah nak. Anok lah nak, kama bang tadi. Yo, bak di lapau. Anok lah nak. Kama bang tadi ko lah, kato. Anok lah nak. Tibo ayah pulang. Alah tibo ayah pulang. Ah, dia si buyuang tu, manangih dia karajo, eh. Itulah ayah ajo, ah. Ah, asuah lah dijo ko lah. Ah, indak batua dek kantua, kato. Akhirnyo lalok, eh. Sudah itu, ayo nak caliak lah bang tu, kato. Ah, sudah tu manangih, sudah tu lah anok anak tadi ko. Ah, tu dia tak ni kalau kasuah. Sudah tu jago anak tadi ko manangih baliak. Ngeak, ngeak, kecek anak tadi ko. Tu aja. Anak ko jago tu aja. Diantau-antau aja ka kaki aja. Iyo. Anak ko jago tu aja. Ah, sudah tu, anok lah nak, anok lah nak, gitu. Iyo. Itu nasib perempuan tu. Anok lah nak. Dek aja tu manangih tu. Ado yang kalah takantuak ke, ha, gitu aja. Iyo, ari lah lari gua. Dek aja tu, ni mato takantuak aja manangih. Bialah gantian aja nah. Gitu ko. Ah, sudah tu digantian dek ayah tu. Anok, kecek den. Namo anok ang? Kecek ya. Ah, ko anok ko. Namo anok ang? Di lambuik ang satabek tu, ah, kecek ya. Anok, kecek ya. Ah, iyo. Namo anok ang? Ah, itulah ajo kecek lah, kecek bini tadi ko. Baru manggendong anak, baru alah balambuik satabek siko-siko, ha, kecek. Ah, tu baru disusuan dek induak tu. Ah, tadi manganya. Lalok, lah date lalok, date lok, lah. Lalok nan karajo. Iyo, tapi sabagian ayah lai. Iyo. Lai manjago, lai maasuah anak tadi. Contohnyo model ambo lah, lai iyo lah ado. Iyo. Anak ketek baru ampia 7 bulan umua deh. Yo. Pernah mak waktu tu baralek, Mak? Ado mak siko pai? Ah, lai. Sabagian lai. Ah, kini lah 7 bulan umua anak ambo. Lah ampia 7 bulan. Laki-laki nah. Yo, si Buyuang. Namo e Muhammad Hafiz Ramadan. Rancana ka awak bawo kamari tadi mah. Ah, itulah awak kecek nah, caliak nenek warna aja kan. Nenek awak banyak sinan tu aja kan. Iyo. Rancana ka awak bawo tadi ko. Cuman, rancana ka awak bawo tadi tu mah. Biso-biso ambo bawo kamari ni. Iyo. Iyo, caliak, ah, tu nenek banyak sinan tu ah. Iyo. Iyo. Ah, kemudian kita lanjut sejarah Nabi, lahia Nabi awak tadi. Kemudian, yang Nabi tadi ko namoe ado urang takok dek, Pak. Namo Nabi? Namo Nabi yang tahu dek awak duo je nak. Iyo, Mak. Muhammad cie, Ahmad cie, kan iyo nak. Sabana namo Nabi ko ado limo.